הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת גיטין דף ח', 22 שורות פון אויבן. ס'איז געשטאנען אין די משנה ר' מאיר זאגט עכו האט א דין ווי ארץ ישראל לגיטין. וואס טייטש? אז אז מ'ברענגט א גט פון עכו קיין ארץ ישראל דארף מען נישט זאגן בפני נכתב. ובפני נחתם, ס'איז אזוי ווי א מדינה מדינה בארץ ישראל. גייט די גמרא ברענגען בעו מיניה מרב חייא בר אבא מ'האט געפרעגט פון רב חייא המוכר עבדו לסוריא, אויב איינער פארקויפט זיין קנעכט, א איד אין ארץ ישראל האט א קנעכט און ער פארקויפט זיין קנעכט אויף סיריע, קוקטס אהער פאר איין מינוט, די הלכה איז אזוי, אויב איינער פארקויפט פון ארץ ישראל א קנעכט פאר א איד אין חוץ לארץ, איז קנס'עט מען דעם איד וואס האט געקויפט דעם קנעכט, און מען זאגט אז אקעי, ווען דער קנעכט קומט אן דארפסטו אים גלייך באפרייען און ער ווערט אויס קנעכט. פארוואס? ווייל א קנעכט איז אויכעט מחיוב במצוות, און ער טאר נישט ארויסגיין פון ארץ ישראל קיין חוץ לארץ, האסט אים פארקויפט אויף חוץ לארץ, ווערט ער באפרייט. האט מען געפרעגט פון רב חייא בר אבא וואס איז סיריע? סיריע איז כחוץ לארץ דמי לגבי די הלכה? או לא, אדער דאס האט א דין ווי ארץ ישראל? אמר להו תניתוה, קוק אריין אין מסכת גיטין. ר' מאיר אומר עכו איז כארץ ישראל לגיטין. איז געדרינגען לגיטין. וואס זאגט ער נישט עכו כארץ ישראל? עכו כארץ ישראל לגיטין. לגיטין אין, דווקא לגבי די הלכה פון בפני נכתב בפני נחתם. לעבדים לא, אויב מען פארקויפט א קנעכט אויף עכו, גייט ער שוין ארויס, איז דאך וכל שכן סוריא דמרחקא טובא, איז דאך ווייטער פון עכו. אז עטס ווילטס קענט עטס אריינקוקן אין רש"י אונטן. כמוכר בחוץ לארץ ותנן לקמן, זעקס שורות פון אונטן, המוכר עבדו לחוץ לארץ יצא לחירות דקנסינן ללוקח, מען קנס'עט דעם קויפער, משום דעבד שייך במצוות ואסור לצאת מארץ לחוץ לארץ. מען הייבט אן א פרישע גמרא, מיר רעדן וועגן די הלכות פון סיריע, עטס ווייסט וואס סיריע איז? עטס ווייסט וואס די שאלה וועגן סיריע איז? עטס ווייסט וואס סיריע איז? עטס ווייסט וואס די הלכות וועגן סיריע איז? עטס ווייסט קודם די מציאות הדברים וועגן סיריע? יהושע בן נון ווען ער האט איינגענומען ארץ ישראל האט ער נישט איינגענומען סיריע. מקדש געווען ארץ ישראל, דוד המלך איז געגאנגען און האט צוגעלייגט נאך חלקים צו ארץ ישראל האט איינגענומען סיריע, און די שאלה איז צו סיריע האט קדושת ארץ ישראל צו נישט. איז תנו רבנן, ס'דא ג' דרכים שבתה סוריא לארץ ישראל, מיט דריי זאכן איז סיריע גלייך צו ארץ ישראל, און מיט ג' דרכים לחוץ לארץ. און די גמרא גייט אריינלייגן אינמיטן די ברייתא איז דא א סימן, עין בית, בית, ריש ריש קוף, עין, דאס איז אפרה טמא כחוץ לארץ, עטס ווייסט אז ווען א איד גייט ארויס פון ארץ ישראל קיין חוץ לארץ, מ'רעדט נישט היינט, היינט זענען מיר אלע טמא, קיינער ווייסט נישט גארנישט, אבער מ'רעדט דאך סתם אזוי ווען ס'גייט אן דיני טומאה וטהרה, חוץ לארץ איז מטמא, די גוים האבן דאך נישט קיין שום פלאץ ווי זיי באערדיגן זייערע מתים, ווי דו וואקסט זאלסטו וויסן דו ווערסט טמא, איז די זעלבע זאך סיריע, אפרה טמא כחוץ לארץ, דאס איז די ערשטע הלכה, דאס איז די עין, המוכר עבדו, דאס איז די בית, אב. די בית פון עבדו. המוכר עבדו לסוריא, כמוכר ל. קיינער הערט מיך נישט אויס, איך קען זאגן, ניין? איז וואס? כמוכר בחוץ לארץ, מ'האט געקנס'עט דעם לוקח. והמביא גט מסוריא, מביא, לכאורה דאס די בית, עין בית בית, אפרה, עבדו, מביא. המביא גט מסוריא כמביא מחוץ לארץ. שטייט? שטימט? נאכאמאל אזוי פסק'ען מיר אונז ר' מאיר איז בשלושה לארץ ישראל, דריי זאכן איז ארץ ישראל, חייבת במעשר בשביעית כארץ ישראל, די פרוכט וואס וואקסט דארט דאס איז די ריש פון מעשר, און והרוצה להיכנס לה בטהרה אויב איינער וויל אריינגיין ווען ער איז טהור אין סיריע, נכנס קען ער אריינגיין אין סיריע און בלייבן טהור? די גמרא וועט שוין פרעגן באלד, זאגסט דאך פריער אז אפרה טמא. וויאזוי קען מען בלייבן אין סיריע טהור? און די דריטע הלכה והקונה שדה בסוריא דף ח' עמוד ב', כקונה בפרברי ירושלים, אזוי ווי דו קויפסט עס אין די דערפלעך פון ירושלים. מ'וועט שוין זען לגבי וואסערע הלכה. איז קודם פארוואס חייבת במעשרות ובשמיטה בארץ ישראל, קסבר די תנא האלט כיבוש יחיד שמיה כיבוש, זאגט רש"י כיבוש יחיד די צווייטע שורה, דוד המלך האט איינגענומען סיריע און געמאכט א חלק פון ארץ ישראל, שלא היו כל ישראל ביחד כדרך שהיו בכיבוש יהושע שהיו כולם וכבשוה לצורך כל ישראל קודם חלוקה, אבער דוד לא כבש אלא לצרכו. איז די תנא האלט כיבוש יחיד שמיה כיבוש, אפילו א יחיד קומט און ער מאכט א כיבוש און אנעקסירט, וואס? אנעקסירט נאך לענדער ארום ארץ ישראל זאל ווערן א חלק פון ארץ ישראל, האט עס א דין ווי קדושת ארץ ישראל. וואס איז געשטאנען די צווייטע זאך אז והרוצה להיכנס לה בטהרה נכנס, פרעגט די גמרא והא אמרת דו זאגסט דאך פריער אז איינע פון די דריי זאכן וואס סיריע איז אזוי ווי חוץ לארץ הנ"ל איז וואס? עפרה טמא? ענטפערט די גמרא מען רעדט דא אויב איינער וויל אריינפארן מיט אן עראפלאן העכער סיריע, ער וויל גיין מיט א שידה, אדער א תיבה אין א מגדל, ער וויל אריינגיין אין א פליעדיגע קעסטל, און די שאלה איז צי די אוהל איז אים מציל פון טומאת חוץ לארץ, פארוואס? דתניא. אה, הנכנס לארץ העמים בשידה תיבה ומגדל איז א גרויסע מחלוקת, אויב מען גייט אריין אין חוץ לארץ מיט א שידה תיבה ומגדל, איז רבי האלט מטמא, ווייל רבי האלט אז א אוהל זרוק זאגט רש"י קסבר אוהל זרוק א פליעדיגע פארמאכטע באקס א פליעדיגע עראפלאן לא שמיה אוהל ס'הייסט נישט קיין אוהל במילא וועגן דעם איז טמא רבי יוסי ברבי יהודה מטהר ער האלט א אוהל זרוק שמיה אוהל זאגט די גמרא נו און וואס איז מיט סיריע ואפילו רבי וואס ער האלט אז מען ווערט טמא אז מען גייט אריין אין חוץ לארץ מיט א פארמאכטע באקס לא קא מטמא אלא בארץ העמים פארוואס ווייל מען האט גוזר געווען ארץ העמים דגזרה על גושה און מען האט גוזר געווען על אוירה. רש"י. דגזרו על גושה, ס'איז געווען צוויי צייטן וואס מ'האט געמאכט גזירות אויף ארץ העמים. קודם האט מען געמאכט א גזירה על גושה אויב איינער טאטשט די ערד פון ארץ העמים, מגע ומשא ולא אוהל. און נאכדעם איז געווען א גזירה ועל אוירה, שיהא הנכנס לאוירה טמא אפילו לא נגע ולא הסיט את גושה. אבער סיריע האט מען נאר געמאכט א גזירה על גושה גזרו, על אוירה לא גזרו. שטימט עס? זייער שיין. די דריטע זאך, הקונה שדה בסוריא כקונה בפרברי ירושלים, למאי הלכתא, אמר רב ששת, לומר, ער וויל דיר זאגען אז אויב מען קויפט א פעלד אין סיריע פון א גוי, כותבין עליו אונו מען מעג שרייבן א אונו, אונו טייטש שטר מכירה, א דיד, מען מעג שרייבן אפילו בשבת, לאמיר זאגן דער גוי וויל אוועק פארן גלייך מוצאי שבת און דו קענסט קויפן דעם פעלד און מען קען באקומען דעם דיד אין שבת, מעג מען שרייבן א, פרעגט די גמרא בשבת סלקא דעתך? מען מעג שרייבן שבת ס'איז דאך א אב מלאכה, זאגט די גמרא כדאמר רבא לגבי א אנדערע הלכה, אומר לגוי, און דער גוי ועושה און דער גוי טוט, איז די זעלבע זאך דא הכא נמי, דאס זאגט רב ששת, הקונה שדה בסוריא כקונה בפרברי ירושלים לגבי ישוב ארץ ישראל. איז א שטיקל קשיא, ניין? וואס די ערשטע דריי זאכן סיריע צו חוץ לארץ? אז אויב דו פארקויפסט א עבד, אויב דו פארקויפסט א עבד פאר סיריע, קנס'עט מען אים. זאגסט דאך דאס איז ישוב ארץ ישראל סיריע. די לומדים זענען מכובד אריינצוקוקן דא, אריינצוקלערן. לכאורה איז עפעס א שטיקעלע. אבער על כל פנים ס'איז ישוב ארץ ישראל, ואף על גב דאמירה לגוי שבות, נישט אלע בחורים ווייסן דאס, אבער איר זאלט וויסן אז מ'קען נישט רופן א שבת גוי טון וואס מ'וויל שבת. מ'טאר נישט זאגן פאר א גוי שבת טון א מלאכה, דו ווייסט פון די הלכה? ס'ר' שמעון. דו ווייסט ווייל דו ביסט א סערדעהעלע, דארט איז אזא פרומע פלאץ און מ'טאר נישט מ'טאר נישט, אבער לאמיר פרעגן אנדערע בחורים צו זיי ווייסן פון דעם, איך האב אויך געלערנט אין סערדעהעל. אבער דו ווייסט אז מ'מעג, דו האסט געוואוסט פון די הלכה? דו מיינסט אז מ'מעג רופן א גוי יעדע זאך וואס מ'וויל טון אין שבת? דו ווייסט פון די הלכה? גיי אריין צום שיעור, אפשר קענסטו לערנען אביסל הלכה יעדן. הלכות שבת? דו מיינסט מען קען, מען האט אוועק געשטעלט דא שבת גוים אין וויליאמסבורג, דו מיינסט מען מעג צוגיין בעטן די גוי טוהן וואס מען וויל? הא? דו ווייסט פון דעם? נאר א מצוה אדער א סכנה אז ס'נישטא קיין ס'נישטא קיין סטיעם ווינטער זאגן די חכמים מ'קען זיך פארקילן אדער עירקאנדישן, איך ווייס נישט אין סערדעהעל מסתמא נישט אבער אין קארלסבורג זאגט מען אז מ'מעג אויך רופן א גוי פאר עירקאנדישן ווייל ס'איז אויך א בחינה פון חולי און קען אויסגיין מ'ווערט זייער אפגעשוואכט אבער אין סערדעהעל לאזט מען נישט רופן א גוי פאר עירקאנדישן דו ווייסט? איר קענט נישט קיין סערדעהעל? איך האב געלערנט אין ישיבה דארט. מ'לאזט נישט, נישטא אזא זאך. נאר פאר סטיעם, וואס שטייט אין שולחן ערוך. איז על כל פנים, משום ישוב ארץ ישראל לא גזרו רבנן, האבן די חכמים נישט גוזר געווען אז מ'קען ארויסכאפן נאך א שטיק לאנד פון א גוי. זייער שיין. תנו רבנן, מ'הייבט אן א פרישע גמרא. עבד, וואס האבן מיר געהאט געשמועסט אז א פרוי אליינס אז זי ברענגט א גט פון חוץ לארץ קיין ארץ ישראל און די מאן האט זיך אויסגענומען מיט איר אז דו זאלסט ווערן גע'גט נאר אין ארץ ישראל, דארף זי דארט גיין זאגן בפני נכתב ובפני נחתם. די זעלבע זאך מיט א עבד. א עבד שהביא גיטו פון חוץ לארץ קיין ארץ ישראל, און ער דארף זאגן בפני נכתב ובפני נחתם, אבער ער קומט מיט א שטר וואס אין די שטר שטייט צוויי זאכן, וכתוב בו עצמך ונכסי קנויין לך. דו הערסט וואס גייט פאר? דו ווערסט באפרייט, און די גאנצע פארמעגן פונעם באלעבאס גייט פאר דיר. און ער קומט אן אין ארץ ישראל מיטן גט, און ער זאגט בפני נכתב ובפני נחתם, איז די הלכה, עצמו קנה. א שטר שחרור, דאס העלפט בפני נכתב ובפני נחתם. אבער נכסים, א מינוט א מינוט, לא קנה, זאגט רש"י ווייל דבעי עדים כשאר קיום שטרות. כ'הער נישט. אה, א גט אשה און א גט עבד שחרור. די זעלבע תקנה וואס מ'האט מיקל געווען ביי א גט אשה איז ביי גט עבד שחרור. אבער דאס צו באקומען נאך נכסים, דאס דארף שוין זיין א געהעריגע צוויי עדים. יא? זייער שיין. איבעיא להו. וואס טוט זיך ווען ער קומט אן מיט א שטר און ס'שטייט נישט עצמך, ס'שטייט כל נכסי קנויין לך. דאס איז איינע פון די וועגן וויאזוי מען ווערט באפרייט. אויב א א הער באשרייבט אין א שטר, איך געב אוועק מיין גאנצע פארמעגן פאר דיר קנעכט, עטס געדענקט די משנה אין מסכת פאה? דארט אין פאה שטייט אויב ער זאגט ער חוץ מאחד מרובו שבהן, דעמאלטס קען זיין אז ער מיינט חוץ אים. נאכאמאל, וויאזוי ווערט א קנעכט באפרייט, אהרעלע? אדער אז ס'שטייט דו ווערסט באפרייט, אדער ס'שטייט איך געב אוועק, איך, מיין גאנצע פארמעגן געב איך דיר אוועק, דו ביסט א חלק פון מיין פארמעגן, דער עבד איז א חלק פון די פארמעגן. די שאלה איז ווען ער קומט אן קיין ארץ ישראל מיט א גט און ער זאגט כל נכסי בפני קנויים לך, און ער זאגט בפני נכתב ובפני נחתם מהו. א שיינע שאלה דאס, זאגט רש"י מהו. לאמיר לערנען רש"י, רש"י שמועסט אויס די צוויי צדדים. מי אמרינן עצמך ונכסי איז תרי דיבורי נינהו. ווען ס'שטייט עצמך ונכסי, וואס האסטו מיר פריער געזאגט ביי עצמך ונכסי, מ'באגלייבט אים נאר אויף עצמך. אבער דא אז כל נכסי כיוון דבחד דיבורא אתי לידי שחרור עצמו ומתנת נכסים, אזוי ווי אונז האבן געלערנט לקמן הכותב כל נכסי לאו דיצא בן חורין ווייל ער איז דאך בכלל נכסים, הלכך אי מהימנא אהא מהימנא אהאי. מ'קען נישט צוטיילן איין ווארט קען מען נישט צוטיילן אין צוויי. אז דו באגלייבסט אים אויף די חלק השחרור, באגלייב אים אויף די חלק המתנה. דלא פלגינן דיבורא או דילמא פלגינן. אזא שיינע שאלה די הייליגע תורה. משה וואס זאגסטו צו די שאלה? אביי זאגט, קוק אהער, מיגו, מיגו שקנה עצמו, וויבאלד מען גלייבט אים, אויף דעם זאגסטו בפני נכתב ובפני נחתם העלפט אויף שחרור, איז קנה נכסים. ס'איז אביסל א קשיא דאס, אפשר פארקערט, וויבאלד מען גלייבט אים נישט אויף, און די גמרא גייט טאקע באלד זאגן אז אביי האט טאקע צוריק געצויגן, פארקערט, וויבאלד מען גלייבט אים נישט אויף דעם, גלייבט מען אים נישט אויף דעם אויך נישט. אינטערעסאנט די גמרא פון אנהייב. אביי זאגט דאך שקנה עצמו קנה נכסים. אמר ליה רבא איך פארשטיי נישט בשלמא עצמו ליקני, איך פארשטיי זייער פיין אז מען גלייבט אים אז ער איז באפרייט געווארן, האלטס מיט? מרדכי לייב? ווער האלט מיט? שמואל אייזיק האלטס מיט? ווער האלט מיט? יאסי האלטס מיט? בשלמא אז דו גלייבסט אים אויף זיך אליינס מידי דהוה אגט דאשה. לייג א פינגער אין רש"י, שמעון, וואס הייסט א גט אשה? שנאמנת להביא את גיטה ולא בפני נכתב, אלא לחתום לא נקנה, מידי דהוה אקיום שטרות דעלמא. וואס זאגסטו מיגו? וואס הייסט מיגו? איז הדר אמר אביי, האט אביי טאקע צוריק געצויגן, אבער נישט וועגן רבא, ווייל רבא טענה'ט ס'איז תילת אין צוויי. און רבא אביי האט צוריק געצויגן, פארקערט, מיגו מתוך שלא קנה נכסים, לא קנה עצמו. האלא? איינער הערט אויס? רבא טענה'ט, וואס האט מיגו, ווי קומט אריין דא מיגו? דאס יא און דאס נישט. רבא רבא ווארפט א אטאם באמבע. מען נעמט איין ווארט און מען קען עס צוטיילן אין צוויי. דאס איז א מורא'דיגע חידוש. אביי טענה'ט, נישט וועגן די, אלא אמר אביי האט, הדר אמר אביי האט נישט מיט רבא צו טון לכאורה. ווייל אביי גייט נישט זאגן וואס רבא זאגט, אביי זאגט די אנדערע עקסטרים, וויבאלד מען גלייבט אים נישט אויף, קען איך אים נישט גלייבן, א מענטש האט אוועק געגעבן א מיליאן דאלער ברענג צוויי עדים, שחרור אויך טאקע נישט. איז קומט אבער רבא ווייטער און פרעגט אמר ליה רבא בשלמא נכסים לא ליקני מידי דהוה אקיום שטרות דעלמא. פארשטיי איך פארשטיי זייער פיין אז דו זאגסט אבער עצמו ליקני מידי דהוה אגט אשה. אלא אמר רבא, אחד זה ואחד זה, סיי ווען מ'זאגט עצמך און נכסי, סיי ווען מ'זאגט כל נכסי, צו העלפט בפני נכתב בפני נחתם אויף א האלב, עצמו קנה און נכסים לא קנה, פלאי פלאים. און אזוי ווערט דא צוגעצייכנט אז אזוי פסק'נט מען ווי רבא, אחד זה ואחד זה, וואס מיינט אחד זה ואחד זה? סיי ער זאגט צוויי לשונות, עצמך, דו ווערסט באפרייט און א מתנה, און סיי ווען ער זאגט הכל. אמר ליה רב אדא בר מתנא לרבא כמאן, ווי וועם זאגסטו? ברענג מיך א תנא וואס האלט אז מען קען צוטיילן א ווארט. לכאורה כר' שמעון, דו גייסט ווי ר' שמעון דאמר וואס ער זאגט פלגינן דיבורא אז מען נעמט א ווארט פון א שטר און מען קען עס צוטיילן, ווי זעה איך ר' שמעון האלט מען קען צוטיילן? דתנן. ווער געדענקט מען האט פארגעלערנט פאריאר ווינטער מסכת פאה? ווער ס'וויל אויסהערן שיעורים אויף גאנץ זרעים קען עס אויסהערן אויפן טעלעפאן ליין פון די ישיבה. דתנן האבן מיר געלערנט מסכת פאה הכותב כל נכסיו לעבדו. אויב איינער האט פארשריבן. זיין גאנצע פארמעגן פאר זיין קנעכט, איז די הלכה יצא בן חורין, דאס איז א וועג וויאזוי מען באפרייט א קנעכט, ווייל דער קנעכט איז דאך אויך א חלק פון זיין פארמעגן. וואס טוט זיך שיעור קרקע כל שהוא? ער שרייבט איך פארקויף דיך, די גאנצע פארמעגן גייט פאר דיר, חוץ א קרקע כל שהוא, און ער זאגט אבער נישט וואסערע קרקע כל שהוא. זאג איך לא יצא בן חורין, תנא קמא ר' מאיר האלט, ער מאכט פון אים חוזק. איך פארקויף דיר אלעס חוץ קרקע כלשהי, דו ביסט די קרקע כלשהי וואס איך פארקויף דיר נישט, סאו אטאמאטיש בלייבסטו מיין קנעכט, און אלעס וואס א קנעכט האט, האט די הער. ס'הייסט אין אנדערע ווערטער דו מאכסט חוזק פון אים, לא יצא בן חורין. ר' שמעון אומר, דף ט', לעולם יהא בן חורין. איך זאג אז וואס? איך זאג אז וואס? ער איז יא, אפילו ער האט איבערגעלאזט חוץ מדבר פלוני, חוץ עד שיאמר כל נכסי נתונין לפלוני עבדי, חוץ מאחד מריבוא שבהן. חוץ מאחד מריבוא שבהן. זאגט רש"י. זאגט רש"י, לעולם הוא בן חורין דמאי דגלי גלי מאי דלא גלי לא גלי, עד שיאמר סתם, חוץ מדבר מיעוט ולא יפרש מהו משייר, דעמאלטס זאג איך אז ער מיינט די קנעכט, דהתם אמרינן דאחד מריבוא דקאמר היינו עבד, ואיהו לא חשיב ליה אלא כאחד מריבוא מנכסים אף על גב דשווה טפי, אויב זאגט ער חוץ מדבר פלוני, דער עבד איז נישט קיין דבר פלוני, אויב זאגט ער חוץ א פינטל פון מיין פארמעגן, ביי מיר ביסטו ווערד א פינטל. נו וואס די ראיה פון דא אז איך זע אז רבי יהודה אז רבי שמעון צוטיילט? נו ווי זע איך אז רבי שמעון צוטיילט ווערטער חנא? רש"י ומדקאמר רבי שמעון לעולם הוא בן חורין לעולם הוא בן חורין זאג איך אז וואס? לא שנא היכא דקנה שאר נכסים עמו כגון שפירש השיור ששיור חוץ מקרקע פלוני דהשתא קנה עצמו ושאר נכסים חוץ מן השיור ולא שנא היכא דלא קנה שאר נכסים. וואס מיינט לעולם הוא בן חורין? סאו די פריערדיגע פאל, איך פארקויף דיך אלעס חוץ. חוץ פון די קרקע כל שהוא? איז ער בן חורין? וואס ניין? נישט חוץ מאחד מרובו שבהן. יא? אה דער קנעכט קען קען ווען אנכאפן עפעס ערגעץ א קרקע פלוני? ער ווייסט דאך נישט. יעדע קרקע פלוני וואס ער גייט וועלן זאגן, וואס ער גייט וועלן נעמען גייט מען אים זאגן אנטשולדיגט ווער האט די קרקע פלוני האט ער געמיינט? סאו דא ווערט און מיט דעם אלעם זאגסטו ער ווערט באפרייט? אה עס איז דאך איין ווארט מיט די איין ווארט. איך פארקויף דיר אלעס חוץ קרקע פלוני, מיט דעם דארף ער ווערן באפרייט און מיט דעם דארף ער באקומען א קרקע פלוני, און ער באקומט נישט קיין קרקע פלוני, ווייל פון יעדע קרקע פלוני וועט מען אים זאגן אנטשולדיגט גיי צו א צווייטע פלוני, זעה איך אז רבי שמעון האלט לכאורה פלגינן דיבוריה. סאו דאס פרעגט די גמרא, נאכאמאל נישט די גמרא, דאס פרעגט רב אדא בר מתנא פרעגט רבא, ווי וועם גייסטו ווי רבי שמעון? ס'איז פלגינן דיבוריה, וויאזוי איז? וואס דען? ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. סאו ער באקומט נישט גארנישט. אבער פון די ווערטער באקומט ער גארנישט. פון די ווערטער קען ער גארנישט באקומען. קוק אריין אין רש"י. ולא שנו היכא דלא קנה שאר נכסים כגון שלא השכיר שם הקרקע שהיא דכתב לה חוץ מבית כור קרקע דהשתא לא קנה שום קרקע דבכל חד וחד איכא למימר היינו הוא דשייר אפילו הכי בן חורין. דאי לאו קרקע היא ולא שיירא אלמא פלגינן דיבורא דהא כל נכסי קאמר ליה ולא קנה אלא את עצמו. איז דאס פרעגט ער אים דו ווילסט גיין ואת נמי דקאמרת עצמו קנה נכסים ולא קנה רבי שמעון? איך פארשטיי נישט והאמר רב יוסף בר מניומי אמר רב נחמן אף על פי שקילס רבי יוסי את רבי שמעון אפילו רבי יוסי האט געזאגט אין מסכת פאה וועסטו קוקן אין תלמוד ירושלמי מסכת פאה אז רבי יוסי פירט אויס אז wow! רבי שמעון ווייסט גוט, מיט דעם אלעם הלכה כר' מאיר, מען פסק'נט ווי ר' מאיר, אז וואס? ער איז נישט קיין בן חורין, ער איז נישט קיין בן חורין, ווייל דתניא כשנאמרו דברים לפני רבי יוסי, ווען מען האט נאכגעזאגט ווערטער רבי שמעון'ס ווערטער פאר רבי יוסי, האט ער געזאגט אויף רבי שמעון שפתים ישק, ס'איז ראוי צו קושן דעם דעם ר' שמעון, משיב דברים נכוחים, ווייל אזוי גוט האט ער עס מסביר געווען, אבער מיט דעם אלעם פסק'נט מען ווי ר' מאיר, זעה איך פון דא אז מען צוטיילט נישט א ווארט אין צוויי, איז אויב אזוי ווערט צוריק שווער אויף רבא, פארוואס זאגסטו ווען א מענטש זאגט איך גיב דיר אוועק מיין פארמעגן און ער קומט קיין ארץ ישראל, וואס מען דארף דא נוצן בפני נכתב ובפני נחתם וואס דאס טראסט מען נאר אויף שחרור און אויף דאס נישט, זאגט רבא פיין, פלגינן דיבורא. מורא'דיגע קשיא! גייט די גמרא פרעגן, וואס איז די קשיא? ומי אמר ר' נחמן, דאס הייסט ר' נחמן האט דען, ר' נחמן האט דען געזאגט אז שאין מחליקים דיבור של שטר? והאמר רב יוסף בר מניומי אמר ר' נחמן שכיב מרע שכתב כל נכסיו לעבדו, איך געב אוועק מיין גאנצע פארמעגן, ועמד איז אויפגעשטאנען פון די קרענק, וואס איז די הלכה? חוזר בנכסים, ואינו חוזר בעבד. פארוואס חוזר בנכסים? מתנה שכיב מרע היא? די הלכה איז מתנה שכיב מרע, אויב ער שטייט אויף צוריק, ווייל ער האט דאך עס נאר געגעבן פארוואס ווייל ער האט געמיינט ער גייט שטארבן. אבער ואינו חוזר בעבד שהרי יצא עליו שם בן חורין. מיט דעם אלעם זעה איך אז ר' נחמן האלט אז מ'קען צוטיילן אז מ'קען צוטיילן א ווארט. סאו זעה איך קלאר. סאו וויאזוי קענסטו מיר זאגן אז ר' נחמן האט גע'פסק'נט ווי ר' מאיר? עפעס שטימט נישט דא. אלא אמר רב אשי, התם וואס ר' נחמן פסק'נט ווי ר' מאיר אין מסכת פאה איז נישט אז מ'צוטיילט נישט א דיבור אין צוויי, היינו טעמא משום דלאו כרות גיטא היא, משום דלאו כרות גיטא היא, ס'איז נישט קיין זאך וואס ס'טיילט אפ צווישן עבד און צווישן אדון. די הלכה פון שטר שחרור ווערט ארויסגעלערנט פון גט אישה, פונקט ווי גט אישה דארף זיין א ספר כריתות, ס'דארף זיין וואס ס'טיילט זיך אינגאנצן אפ, די זעלבע זאך א שטר, אויב דו זאגסט כל נכסי חוץ, כל נכסי חוץ, האלט ר' מאיר, ווילאנג ס'שטייט נישט ארויסגעשריבן בפירוש ס'איז דער עבד, און דער און דער אדון לאזט זיך עפעס איבער, קען איך אלץ זאגן אפשר האט ער געמיינט דעם עבד. כ'מיין עס איז נישט קיין, עס איז נישט אלץ, ר' מאיר רעדט בכלל נישט פון די זאך פון צוטיילן א ווארט אין צוויי, ער האט א אנדערע זאך דא. יא. במילא, איז וויבאלד ר' מאיר'ס טעם איז נישט ווייל מען איז איז אלס ל נו, ס'איז נישט קיין כרות גיטא, איז דאך שוין נישטא קיין סתירה פון ר' נחמן וואס ער זאגט אז פלגינן דיבורא, ווייל אויב געב איך אוועק די גאנצע פארמעגן פאר א פאר א עבד, און איך שטיי, איך בין א מתנה שכיב מרע און איך שטיי אויף, איך ווער געזונט, איז פלגינן דיבורא, און מיט דעם אלעם שפתים. קיצור על כל פנים, ס'קען נאך אלץ זיין אז רבא גייט ווי וועמען? נאכאמאל, ר' מאיר רעדט נישט פון דעם, סאו במילא אפילו מ'פסק'נט ווי ר' מאיר. קען איך ווייטער זאגן פלגינן דיבורא. לאמיר נאר צוענדיגן, ס'איז געשטאנען אין די משנה, וואס טוט מען אז מ'ברענגט א גט פון א פלאץ אין א פלאץ אין ארץ ישראל, און ס'איז דא עוררין, איז קיים בחותמיו איז געשטאנען אין די משנה. פרעגט די משנה ערער כמה, וויפיל מענטשן הייבן אן דא צו קאמפלעינען אויף די גט, אילימא ערער חד, אמר רבי יוחנן דברי הכל אין ערעור פחות משניים, אז איינער קומט זאגן אז די גט איז נישט קיין גט, מ'קוקט אים אפילו נישט אן, אלא ערער תרי, וואס הייסט איז קיים הגט בחותמיו, איז דאך עס תרי ותרי נינהו. ומאי חזי דסמכת אהני, סמוך אהני, ווי קענען צוויי אוועק לייגן א הרהור פון צוויי? אויב צוויי הרהורים קומען זאגן אז די גט איז נישט קיין גט, אלא ביסט גערעכט, ווען ס'קומען צוויי, קענען נישט צוויי נאכדעם גיין זאגן אז ס'איז, נאר וואס דען הרהור דבעל, אויב דער מאן קומט זאגן כ'האב נישט גע'גט, די גט איז נישט קיין גט, כ'האב נישט געגעבן קיין גט, דעמאלטס איז קיים בחותמיו, ברוך השם. האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, נישט א דף גמרא, אונז האבן מיר געענדיגט די ערשטע סוגיא אין מסכת גיטין. דאס איז די ערשטע משנה וואס אונז האבן געהאט פון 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 בפני נכתב ובפני נחתם, ברוך השם יעצט קומט אזא הייליגע יום טוב שבועות, און יעדער איינער קען זוכה זיין אנצוהייבן לערנען די הייליגע תורה. ס'איז אזא רחמנות אויף בחורים אין ישיבה, זיי ווייסן נישט מען קען לערנען תורה, דרייט זיך ארויף דרייט זיך אראפ. דרייט זיך אהער דרייט זיך אהין, היינט איז נאך דא פאבליק פאונס אין ישיבה? ס'איז נאך דא? און די ישיבות וואס גייען פירן זיך מיט מסורה האבן עס נאך? יא, ווען איך בין געווען א בחור איז געווען א טעלעפאן אינדרויסן ס'האט געקלינגען, איז אלץ געווען, אונז זעמיר געווען אלץ די בחורים זענען געלאפן אלץ קוקן ווער ס'רופט, נישט געהאט וואס צו טון אין ישיבה, נישט געהאט וואס צו טון אין ישיבה, געשימלט. געשימלט! האט מען געשימלט? איז געווען א חתונה פון פון אפילו סערדעל, ס'איז געווען א חתונה האב איך אויפגעהאנגען לייטס, געדינגען א טראק, מ'איז ארויפגעגאנגען אויף די דאך, כ'האב עפעס געקענט טון, געשימלט! ווען איך זאל וויסן פון דרך הלימוד, טרעף איך מיר ערגעץ א ווינקל אין בית מדרש, אפילו נישט קיין ווינקל, א ווינקל מיינט אפילו אינמיטן בית מדרש. איך הייב אן משניות, איך גיי אריבערגיין גאנץ משניות, איך ענדיג משניות. כ'הייב אן שס, איך אריבער גיין גאנץ שס. אזוי פרייליך, יעצט האמיר דא ראובן, ווי איז ראובן? ארויסגעגאנגען. דארף מען רעדן ביי די לשון קודש'דיגע שיעור פון אים, ער געענדיגט די ערשטע מאל ששה סדרי משנה. אברומי פוקס קומט יעצט זאגן ער געענדיגט עירובין סדר שס. ברוך השם ס'האט זיך אנגעפאנגען סיומים, כ'וואלט געקענט באשטיין די אלע בחורים וואס מאכן יעצט סיומים זאלן איבערלאזן איבערלאזן די לעצטע שורה פאר פאר יום טוב, אלע וואס קומען על כל פנים אין שטעטל, אפשר מ'קען מאכן א שיינע מעמד הסיום. אלע האבן שוין געענדיגט. איך לייג מיר אויך אוועק אסאך מאל איך מאכן א סיום ערגעץ אין א געוויסע פלאץ. לעצטע משנה אמר רבי יהושע בן לוי לאז איך פון פון משניות לאז איך איבער. א גוטע צייט יעצט אנצוהייבן צו לערנען די הייליגע תורה. מ'האט געשימלט, ווייסט מ'האט געשימלט? מחול. ווייסט מ'האט געשימלט? מיינע קינדער זאגן מיר אלץ זיי טרעפן מענטשן, מיר גייען נאך געלט, מענטשן זאגן ס'איז נישט אמת, איך הער אויס זיין טאטע'ס שיעורים, טאטע געלערנט פלייסיג אלס בחור. ווייס נישט, קען זיין זיי מאכן א מאכן א טעות מיט א קאזין וואס הייסט די זעלבע, מיין קאזין וואס הייסט ווי מיר. און איך זאל וויסן פון דרך הלימוד, מ'קען דאך אבער אביסל, קען זיין דאס הייסט לערנען אין די וועלט, כ'האב געלערנט אפשר צוויי דריי שורות דארט, א קשיא פון תוספות. זיצן שעות און שעות און זיך מחיה זיין מיטן דרך הלימוד, אזא מין געשמאק די דרך הלימוד, אזא מין געשמאק די דרך הלימוד, קען זיין פון אנהייב שפירט מען עס נישט גלייך אבער מ'הייבט אן שפירן ווי ווי דער רבי האט אמאל געזאגט פאר איינעם, איינמאל די תורה וועט ארויסווייזן איר פנים פאר דיר, וועסטו שוין גארנישט דארפן, נישט דארפן קיין שכר, נישט דארפן קיין עולם הזה, קיין עולם הבא, וועסט נאר וועלן די תורה, וועסט זיך מחיה זיין מיט די תורה. קען זיין אין אנהייב ביסטו נאר פארנומען צו ענדיגן נאכאמאל און צו ענדיגן נאכאמאל און צו ענדיגן נאכאמאל, דארף נישט לערנען פאר ענדיגן, לערנען פאר לערנען, יעדע, האסט שוין אמאל געגעסן א אייזקריעם? ווען דו עסט אייזקריעם טראכסטו א גאנצע צייט ווען דו גייסט שוין ענדיגן אדער טראכסט ווען איך ענדיג עס נאכנישט? יאסי, ווען דו עסט אייזקריעם ווילסטו עס א גאנצע צייט ענדיגן אדער טראכסטו א גאנצע צייט הלוואי ס'ענדיגט זיך נאכנישט? אזוי דארפסטו לערנען. קען נישט מער. המביא גט במדינת הים, צריך שיאמר, יעדע ווארט אזוי א מחיה, איך זאג עס, א מחיה. דערנאך וועסטו האבן כח צו קריגן מיט דיינע נסיונות, אוי ס'ברענט אזא פייער אין א בחור, ס'ברענט אזא פייער, אפילו אינגעלייט, אבער א בחור, וואס זאל איך טון? וואס זאל איך טון, איך הער נישט אויף צו פאלן. איך נעם די משניות, איך נעם די משניות, איך נעם די גמרא. אייבערשטער העלף מיר זיך קענען צוגרייטן צו מיין הייליגע יום טוב.